Wel, shwmai, shwt ti? Ti moyn gwybod pam Caerdydd a pham Prifysgol Caerdydd? Wel, dwi'n siŵr bod ti'n gwybod yn barod bod ein hadnoddau ymchwil o radd flaenaf ni'r unig brifysgol grŵp Brysel yng Nghymru, ond dwi am ffocysu ar y cyfleoedd sydd gennym yma i'w cynnig i chi yma yn Prifysgol Caerdydd. Felly, shwmai, fi yw Daniel O'Callaghan, pennaeth CMCC, sef Cyfryngau Myfyrwyr Cymraeg Caerdydd, a fi sydd yn gyfrifol am oruchwylio'r holl gynnwys Cymraeg sydd yn cael ei ryddhau o'r fel rhan o Gyfryngau Myfyrwyr Caerdydd. Felly dwi am sôn am y ddwy ffurf ysgrifenedig sydd yn rhan o Gyfryngau Myfyrwyr Cymraeg Caerdydd, ein cylchgrawn Cwench. Fel rhan o Cwench, mae dyn ni clebar, felly gewch chi gyfrannu at clebar a mae yna sawl cyfle i greu erthyglef o ran o'r cylchgrawn Gair Rhydd. Mae Gair Rhydd wedi cael ei sefydlu ers degawdau bellach ac mae yna adran yn rhan o'r papur o'r enw Trafod sydd yn edrych ar erthyglau Cymraeg. Mae yna dipyn o gyfleoedd i gyfranogwyr i gyfrannu at y papur a hefyd mae yna adran digidol hefyd a dwi'n digwydd bod yn rhan o'r tîm digidol ac wedi bod yn rhyddhau fideos Cymraeg drwy'r flwyddyn. Mae hefyd gennym ni CUTV, sef ein gorsaf deledu yma yn y Brifysgol, a ni yn fel rhan o'r orsaf yn cynhyrchu fideos cyfrwng Cymraeg. Mae'r tipyn ohonyn nhw yn ymdybygu i YouTube, ond mae yna amrywiaeth o bethau sydd yn ymwneud â materion cyfoes i bethau sydd yn fwy ysgafn ei naws. Ond os mae eich llais i chi am i bobl i glywed, mae dyn ni Express Radio, sef ein gorsaf radio ni yma ym Mhrifysgol Caerdydd, a mae yna sawl sioe radio lwyddiannus wedi bod trwy gyfrwng y Gymraeg ar hyd y blynyddoedd. Felly, dyma restr o gyfleoedd eraill sydd gan fyfyrwyr yma yng Nghaerdydd. Wel, mae gan y gymgym rhywbeth ar gyfer pawb. Yn amlwg, y prif beth ydy bod chi'n cael y cyfle i gymdeithasu yn Gymraeg, a hynny drwy ddod ar ein crawls fel y crawl teulu neu'r crawl dolyg sy'n mynd rownd pubs a clybiau Caerdydd. Mae hyn yn lot o hwyl a mae'n ffordd gret i chi gael gyfarfod pobl newydd a neu ffrindiau oes yn y Brifysgol. Mae gennym ni hefyd ddigwyddiadau eraill fel y ddawns fawreddog a gorwythnos gymgym sy'n digwydd ar ddiwedd pob blwyddyn. Ond nid yn unig nosweithiau allan sydd gan y gymgym i'w gynnig, mae gennym ni ein tîm a chwaraeon fel ein tîm pêl-droed, tîm rygbi a phêl-rwyd, felly mae yna rhywbeth ar gyfer pawb yn y gymgym. Be sy'n wych am gymgym Caerdydd yn enwedig ydy eich bod chi'n cael y teimlad na o deulu Cymraeg, lot o hwyl a lot o ffrindiau, fel sy'ch chi'n cael ym mhrifysgolion eraill Cymru, ond yn cael hyn tra hefyd yn cael mwynhau y profiad o fyw yng nghanol prysurdeb y brifddinas. Beth yw MYFYRIWR? MYFYRIWR yw Undeb Myfyrwyr Cymraeg Caerdydd sy'n cynnig y cyswllt na rhwng Undeb Myfyrwyr y Brifysgol a'r myfyrwyr cyfrwng Cymraeg. Mae MYFYRIWR yn cynnwys y gymgym, clwb mynydd bychan a chymdeithasiolo. A thrwy MYFYRIWR mae modd i fyfyrwyr Cymraeg a dysgwyr Cymraeg y Brifysgol gael profiadau cymdeithasol ac addysgol o hynny drwy gyfrwng Gymraeg a hefyd sicrhau bod eu llais yn cael ei clywed o fewn y Brifysgol. Be sydd gan glwb y mynydd bychan i'w gynnig i ti? Wel, criw o fyfyrwyr meddygol ydyn ni, yn dod at ein gilydd i gynnal amrywiaeth o weithgareddau drwy gyfrwng yn Gymraeg. Boed nhw'n nosweithiau cymdeithasol i gael dod ein abod ein cydd fyfyrwyr yn well, neu yn nosweithiau fwy academaidd ein naws mae gys sesiynau adolygu. Mae bod yn aelod o glwb y mynydd bychan yn rhoi cyfle gwych i ddod i'n abod a greu ffrindiau o bob blwyddyn. Ffrindiau defnyddiol iawn i cael, gan maen nhw wedi bod yn eich sefyllfa chi o'r blaen, ac yn gallu'ch cynghori chi a dweud be i'w wneud a be i beidio wneud er enghraifft. A mi fedra i ddeud o brofiad personol bod yn aelod o'r clwb wedi bod yn help garw wrth setlom yn y brifddinas. Bod cael rhyw grŵp o ffrindiau da yn yr un gwch yn gwneud gymaint o wahaniaeth. Fedra i ddeud chi'n onest, nwch chi ddim difaru bod yn aelod o'r glwb y mynydd bychan.